Kéwanten wénten sané kantun ngaba jejeh kayun Belanda, sané makta jejeh, upacara ageng-ageng, pura becik-becik, pakaian becik, banten mangkin sampun nganggé buah-buah luar negeri, becik-becik sami. Sakéwanten moralé mangkin jeg nyelekan. Secara garis besar moralé nyelekan mangkin. Dados ten nyak adung nah niki. Uling wau Belanda sampun mikayun uling Kangin, sampun uling di Seririt, sampun mikayun. Karya jani dipejarakan. Apa ya tujuan krama ditu makarya kéné kayun. Napi tujuané? Napi pang maan dogén makarya bareng nyak ajak anak lén, napi wénten tujuan sios? Duaning kadi baos Belanda wau, akéh pisan sampun karya Belanda, hampir ten wénten galah Belanda di griya. Daweg prajuru dué ka griya, Belanda ten panggih, Belanda ten. Yén gumanti nak nanggil griya, nelpon dumun ring griya, né pidan ida di griya wau. Kena kapanggih, kénten ten panggih. Kénten. Bénjang wénten Belanda pun berangkat ka Jogja. Kantos tigang rahina. Kénten ten anu, ayo. Madarma wacana terus, pendarma wacana masih liu, karya gedé, pura luung, payas melah, solahé nyelék. Kénkén niki nggih sing ngerti Belanda nika. Napi buktiné solah nyelék kan to Belanda? Sané pinih ngeri Belanda niki. Wénten dané mawasta narkoba kénten. Punika sané sampun meramah kija-kija dané sami. Yén narkoba punika kocap, dokter menika ten wénten obatipun. Sakéwanten Belanda madué obat yén nak keni narkoba. Yén irané kayun mireng, iciné resépné nggih. Nggih, obatné kasa 2 méter. Nggih, nika obatné. Pis bolong dadua nika. Nika mana obat, ada obat lén malih ya. Kénten. Ya sampun keni sapunika jag sediang ampun. Iya kasa, pis bolong, dadua, kénten. Bungkak nyu gading, kompor, napi ja patutné sediang. Ten wénten, nah, andai kata sampun keni kadi sapunika, raris wénten nututan niki, boya narkoba manten, dorin narkoba punika wénten mawasta HIV AIDS. Nika. Asal ampun keni punika, yén niki tek generasi muda raga mangkin niki, nah, lingsir-lingsir masih muda. Ten sadar indik punika, pranda yakin telas jagi niki ring pajarakan. Karena nika nénten dados antuk nyetop kan. Kayang mangkin. Nggih becik nika mikayunan, pramana alit-alit niki, truna-truna niki. Bendan yang saget truna-truna sampun keni sénten, mangkin pura luung, karya gedé, kayang iraga dadi nak lingsir, nak lingsir mangkin ampun kal séda onyangan. Yén aliang pranda diindik, karya mangkin 2016, 2046 harus wénten karya malih. Apan ring sastra panggih pranda, lina pua karesianté 30 taun nemu gelangan. Cening, cening makarya jani, bin 30 tiban rasan karyan cening suba telah, patut cening nangun karya malih. Yén kénten kawéntenan masyarakat, kénkén nangun karya bin 30 tiban. Kénten saking mangkin. Nah, nika siki. Nomor kalih mangkin maling ngalakang. Boya ja maling pipis, maling bungkung manten ked ka pratima palingan nika. Prima di pura, napi mawinan paling pratima? Boya ja sangkanipun pang polih ngadep mal nénten. Akéh wénten togog-togog sané luung kén pratima-pratima di pura, sakéwanten pratima rereh. Pang kayun iraga dadi umat Hindu, mangda kayun rered sapunika. Pang rered. Taler iraga mangkin niki ring Grogak, ring napi wastané pajarakan ten uning pranda. Nak wénten di genah siosan, di karya di pujawali tan perah ramé nak nangkil, mangku kantos képék nyiratang tirta, karena umat akéh, sampun dusa dodal, jak mulih monyang. Mangku nu kipak-kipak idian di pura kénten. Betawang suung nika sampun aluh malingin, duaning mangkin budaya iraga makemit di pura sampun ical. Yén takonan, sing makemit di pura nih, ah, dingin, karang legu. Nika alasné mangkin, ten wénten nak makemit kadi pranda gasé truna-truna dumun mabuaka puja wali di pura, ka pura makemit mangkin nénten. Napi-napi antuk mangkin ketua pemuda sapunapi mangda merangsang alit-alité mangda prasida nang katigang rahina makemit di pura. Satunggil purnama muspa ka pura. Ten wénten kakélang pertama ten wénten. Duaning ipun polih peluang sapunika. Ke pertama paling ieg tan pegat, maling tan pegat, HIV AIDS, narkoba, malih nak ngutang panak, kénten. Kan ngutang panak di linjingané di tong sampah, nan bilang kénten, di koran. Ida dané riki ring penjara kan wénten ngubuh cicing, wénten. Wénten, cicing luh. Wénten. Dén mangkin cicing lah panak. Dén nakonin cicingé. Yén cicing lah panak takon cing, cing, kén iba né ngentung panak nyak. Ten. Wah, kena gén ipun bangun raga, kan, ipun nyaga panak, kan, ten. Mangkin ni manusa élah ngentung panak. Berarti manusa kan jelék kén cicing, kan. Ini jelék kén cicing ya, Ki. Kalau bani orang, kan. Cicing kan sing nyak ngentung panak, jadi manusa ngentung panak, kan jelék kén cicing, ya. Nah, dumugi ja sangkaning karya Idané riki mangkin, diastun kabaos karya alit, sané mawasta karya alit sané cén dané sami. Asiki bebantenané bedik, keneh usak. Nika. Ya bedik, bantené ya cenik, napi ya catur rebah, keneh ba usak. Napi mawinan keneh usak? Mabanten ka pura, napi wastané apel ban nganggeh, siap ban maling, kan? Nika men. Upacara cenik keneh usak nika mawasta upacara nista. Upacara cenik kayuné becik nika madan utama. Upacara gedé kayuné jelék, napi adané? Nista. Dados pranda purun maos ring sastra panggih pranda, ring sastra, napa Gama Déwa panggih pranda, yan nangun karya, yan sira mayun nangun yadnya, larapana dening budi suci manah rahayu. Yén cening ngonyang driki ring pajarakan kal ngatur karya driki ring pura, pura napi niki? Pura désa, nggih. Ring pura désa, dasarang karyan cening nah, ben budi suci manah rahayu. Yén wénten krama ngatur-matur suang-suang nénten prasida ngaryanang banten tegeh, kanggiang banten meniki gaé. Sing nyidangé banten moné, kangguang tumpeng gén dadua, biu bulih kacang-kacang, jin canang, sokasi nganggo wadah, dados napi ten? Sing nyidangé kéto canang gén aba, gén muspa, dados di pajarak ngaten napi ten? Sing nyidangé canang, muspa gén ka pura dadi napi ten? Nah, énten dané sami. Da ulian raga karya raga pamér, niki ba ngranang karya ten marasa dané sami. Begitu karya pamér, pamér apel, pamér pakaian, pamér genapan. Nah, nika iwang. Sané patut paméran kayuné. Kayuné budi suci manah rahayu, wau Ida Betara jagi nampéna punika. Nah, punapi antuk ngrereh mangda nyak kayuné becik sapuniki. Ida dané riki ring pajarakan karya mangkin patut anggén Ida dané gelah genah mlajah. Mlajah ngraga. Mlajah matingkah, mlajah mamunyi, mlajah mangraos, mlajah raga napi ja mlajah. Kadi mangkin wénten karya riki ring generasi muda, kénten, pemuda-pemuda dué, pemudi duéné, iriki genah mlajah. Nikén madan canang sari, nikén madan canang, napi wastan canang manisan, mangda uningan. Pang sing ngaé canang manis, canang jin permén manitan sapunika. Wénten amartu wénten. Canang dia dagingné permén takon. Canang napi niki? Bu, canang manis tu. Berarti canang tekén manis gitu. Yén cek adi ring Blahbatuh, canang manis nika canang né maraka-raka, madaging jaja, biu, wénten, tebu, wénten. Nah, pranda ngidih king krama riki, karya riki mangda anggén genah melajah. Melajah majajaitan, melajah matetandingan, melajah napi ja nika. Bénjangan bin 13 tiban, mangda ten malih ten wénten sekolah sané ngaji naga mangda nanding canang kéné canang ten wénten. Yén ten riki ring genah upacara. Kesimpulannya, upacara harus digunakan sebagai media pendidikan, media pembelajaran. Bisa raga ngigel cara wau, ngigel, aturan ngigel. Bisa magending, magending. Bisa matanding, matanding. Bisa majajait, jajaitan. Sing bisa ngudiang, tengilen bawa. Yén masih bisa ngudiang, dan bisa uyut, kan. Panten nunggu gulian iraga karya sapunika. Nah, Ida dané sareng sami nika dasarné budi suci, manah rahayu, élingan nika. Malih pranda maos Ida dané sareng sami, krama dané rauh niki sareng kuda nyungsung di pura désa niki, Mas? Kudang KK. 2000 dané sareng sami, telu nol yang kedua nika. Yén KK niki kan 2000 kali 3 kuda nika. 6000 orang satu KK jak telu niki. Ajiné biangné okan besik kénten. Napi malih lah uka papat. Berarti kan 2000 kali 4, 8000 dané sareng sami. Sareng sami niki. Nah, dados yéning 8000 punika sareng sami nyak melajah, kénten. Ditatkala karya mangkin, pranda yakin malih pidan wénten karya kadi sapuniki nénten malih matakon mriki mrika. Nah, asiki niki pranda karya anggén genah melajah. Akéh né patut lajin niki, akéh pisan. Napi mawinan sapunika, pranda sedét-sedét kan wau sampun, oh iya, betul karya. Nah, kénten. Contohnya atur pranda. Kemudian di jeroan ada pajeng makebat. Padahal sing ada nyén beténé. Patut sing kebatang pajengné. Ada nak beténé kan ngetis yén mengon jam. Nak ngudiang dadi ngisi umbul-umbul. Nak ngudiang nika sami patut uning dadi sami. Nak ngudiang dadi sina kamen dadi togogé. Togog kan pemakaman, nah, di kamen bin. Nah, akéh tongos majah dané sareng sami. Kadi sané sering nikang pranda wau niki pranda taler malih polih Dharma Wacana becik pesan genah ring jaban Pura Dalem nika ring Tabanan napi jam malam jok kauh nika. Nika ampun di jaban pura nika wénten togog rangda nika. Togog rangda, jina udeng togog nika. Irané ten apa rangda mudeng. Karena takon nika mangku, mangku dalem, mangku iki nyén masang udeng mangku rangda. Oh, Benesa, adi tiang katang mangku bendong ten. Ten apa rangda mudeng kata. Niki naga di punika, di naga di panjenengan jina udeng ya. Naga nika lipi. Ten apa lipi mudeng? Adi jin udeng kéngkén sing lah gaé. Niki sampun pelajin dané sareng sami, akéh pisan dapat pelajin niki. Nah, kadi mangkin niki saka makamen. Énten? Aman saka ni, énten prajuru. Yén sing makamen éngkén? Nah, oke. Ring agama Hindu dané sareng sami, kawéntenan ring raga mayadnya karya puniki nénten wénten sios, anggén mendidik umat Hindu, mangda ipun éling masemeton mabraya, éling raga makadang wargi, éling raga bakti ring Sang Hyang Widi, nika dasarné niki mawasta karma sandiasa. Pamargi nika karma sandiasa, sapunika. Iriki raga patut mlajah raga. Nah, duaning punika, Iring mangkin saking mangkin malih jebos irané dados mataken, napi ja. Ratu Pranda napi mawinan pénjor béngkong dadi matakon. Kénten. Ratu Pranda napi mawinan di pura wénten tumbak Betara ngelah musuh, kéto, Pak. Nah, itu takon kan, kénten. Nah, nika dados takon nika mangda uning nika akéh san simbol-simbol untuk iraga pendidikan moralitas raga mawinan yadnya punika anggén mendidik umat mangda meningkat moralitasipun. Mangda ten kantun kadi wau wénten narkoba coba, wénten kéné coba, wénten nak mangkin éran mana mara kan tepuk mana dengan sami pedalem lah nika. Niki kan di Buléléng kan kebus. Panas niki ni mangga. Wénten nak bajang negak sepéda motor, makelana péndék, mabaju singlet, ini kebus kan nika. Sedek soléh-soléh bumi niki kénten. Bajuné bawa kénten.